Georgiy Mihaylov keptar, kalpak hem türlü başka tertipleri yapmaklan 15 yıldan zeedä zanaatlanêr. Kalpakları evelki ţoţoy kalpakları gibi karakul kuzu derisindän yapêr. Sade bir zorluk var. Bu deriyi o başka dolaylardan lääzım gidip alsın. Yok, bu soy sort основном büütmeerlär bu. Bunnar ötää Rumıniyadan, всё Moldovadan, bunnar заниматься olêrlar именно bu poroda koyunnarlan. En ilkin Georgiy Gagauziyanın küülerindä gezip, koyun derisini toplarmış da onnarı Türkiyeyä satarmış. Ama gördüünän, ani orada bu derileri büük faydaylan kullanêrlar, kararlamış kendisi başlamaa türlü giimneri hem tertipleri onnardan dikmää. Büük dikkatlıklan büün zanaatlanêr keptar dikmesininnän. Bizdä regionlarda, türlü erlerdä, selorda söleerlär по-разному. Bizdä deerlär boyniţa, в других местах пошки, в других кептар. Ну, да, одно и то же самое, только başka-başka adlar. Tikeriz вот именно эти белые, старинный пошив. Bän dä gördüm, dädularda te o soy, я чисто bişey koymadım orayı, как она есть. Keptar hem kalpak dikmesindän kaarä usta ayırêr en gözäl hem uygun derileri da yapêr onnardan pek käämil palaları. Bu derileri ama herkezi istediinä görä yakışêr kullansın. Var nicä pala erinä, var divana koyêrsınız. Nicä по вашему усмотрению, на пол. Хоть одни купили, прямо лежат на нём, вот, на спальню. Она тёплая, она греет. Georgiy Mihaylov kendi el yaratmalarınnan anıldı diil sade Gagauziyada. Onun mallarını bilerlär hem severlär aşırıdan gelennär dä. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.